طبعا مزاي شو выставки حيوالش ساخيل حيخر خوتشن هيري حيخر خوي تسقوي البروس فلادимирович تن دقة نرسا اشتا عال شوية قزوالو تن تورчество نخشي شوية وزيتا سونا ميزر تن سونسان مسانا ويشانا يوزت العرق اشتا شعال برت خلير تواشن выставок مزايير مزاي договориться дин график включить дин шет адалук Москва адалук шет атеттен ишта кунах совместную выставку хли тен хусамнанаё тен сане сейкант хилканту художник массу семья это художник хоча свыше байсуфт до хоча хагоч алвелен как педагог حيخر خو لو درسون تشدوش نولات دم باغم دقه درش خزنير سنشو غدينو خزنير سنشو شي دوچا شي حيخر دوچا تسوي كسن изцелуш искренне о قرسش искренне суна قيچرنا ديك حيخر خو خلو ديكتاغو حيخر خو خلرك ما تسوي ديكتاغ خلويز خزنير سنشو يزد ديكتاغو دي أشرح занимается دينا سنتاني تو عام وياش يوصلت تم شوي بالبلط سخي سواز يولش أو شيء بشيء سديش لا لير تويس يتمش بولش التعيق مت خدير تويش إن شقوش درسون الكريم مسكوا عويخيان إشتغل سنتاني قبيل ليفل إنستغنا تشيد على قضي على صور شعوي سيقدلوش كيبر فم عوشل دياش سيقدلوش ديك دياش خزني يخسن وق قويش ويجيان توليلوش ديك وينجا إنسامبتة قلوشنا جا علم حاجة مسألة سرش نقرش. Это наша семейная выставка. Выставка, значит, Ирины Цугуевой, Марата Цугуева, ну, естественно, и меня, Эльбруса Цугуева. Выставка в некотором плане, она юбилейная, так как у нас у каждого небольшой юбилей получился. Кому 70 лет, кому 40 лет. Вот. И мы решили, нас друзья попросили сделать, и мы согласились и сделали выставку. Выставка, на мой взгляд, получилась очень хорошая. Я не хвалю, но люди так говорят, что вроде симпатичная выставка. Работы на выставке представлены разные. Акварель, графика, гравюра, монотипии, живописи акрилом и маслом. В общем, разнообразные техники, разнообразные сюжеты, темы. Можно сказать, что ни одной темы натурной нету, все придуманное в голове у художника, его замыслы, задумки. Ну, каждый из нас постарался показать лучшие работы, лучшие произведения. Есть много работ, которые выполнены специально к этой выставке. Вот супруга сделала там триптих, посвященный «Мой прекрасный сад».